Muy buenos días mi gente, muy buenos días o muy buenas tardes. Y pues aquí ando agarrando caminito para ir a la playa de Morro Bay, en California. Por aquí donde ando está el solecito. Según tengo entendido que para allá donde voy a ir ahorita está fresco. De aquí vengo por la carretera 5, rumbo para Morro Bay. Feliz día mi gente y bendiciones. Y miren nomás mi gente, ahí voy rumbo para Morro Bay, California. Ahorita vamos a entrar a la brisa, esas nubecitas que miran, vamos a entrar a la brisa. Es por la carretera 46. O sea, está fresco por acá, para el lado de Morro Bay. Ay caray, y yo que traje cosas de verano, pensando que iba a estar calientito, pero no, está fresco. Y ya entramos a lo fresco. Y bueno, a seguir con este fin de semana de diversión. Y pues aquí agarrando la carretera el 101, rumbo para Morro Bay, California. Y seguimos, miren nomás el clima, está nubladito, fresquioso. Y es temprano mi gente, es temprano y ya se mira el trafical por acá. A seguir un ratito por acá, a distraerme y dejar la rutina de la casa. Feliz día mi gente. Vamos a chequear cuánto está la gasolina aquí en este pueblito de Morro. Y seguimos derechito hasta llegar a nuestro destino, que es Morro Bay, California. O sea, donde está la piedra, donde uno va a ir a nadar, a relajarse y a caminar. Miren nomás, aquí está otro gasolín. Este pueblito es muy, pero muy pacífico. Para mí, para relajarme, me encanta venir a este pueblo de Morro Bay. Está muy calmadito este lugar. Casi no hay tráfico, todo de relax. Y pues a seguir con el destino, a la playita o al mar. Así de que hay que disfrutar el momento, porque no se sabe cuándo vaya a volver a venir para acá. Muy buenos días o muy buenas tardes mi gente. Y ya llegué aquí al pueblito de Morro Bay. Allá se mira la piedra donde vamos a llegar ahorita para descansar un ratito, relajarnos y irnos a nadar o a caminar. Depende cómo esté el agua, porque ahorita el clima está a 57 grados de frío. O sea, está frío mi gente, está frío por acá. Así de que vamos a mirar cómo está el clima, cómo está el agua, si está fría o calientita. Ya veremos, pero ahí vamos llegando a nuestro destino, mi gente. A disfrutar un ratito y quitarnos de ese estrés de la rutina. Así de que ahí vamos. Ay, pero eso sí, está fresco por acá. Hay muchos hoteles por acá, cerquitas del mar, de la playa. Así de que ahí nos vemos mi gente y al rato les doy más información, más chismes, a ver cómo me fue. Y por allá se mira la piedra, por allá voy a andar ahorita. A disfrutar el momento mi gente. Y ya llegamos aquí a Morro Bay. Ahora sí a buscar un lugarcito para estacionarnos y a disfrutar un ratito de lo maravilloso que es este pueblito de Morro Bay. Es tempranito mi gente, son las 7:30 de la mañana, pero ya hay mucha gente aquí en el malecón. Ahora sí a buscar dónde me voy a estacionar para que no me den un tiquete. Buenos días. Aquí estoy en Morro Bay. Hoy les presento un amiguito que ya se escondió. Ahí está otro amiguito.
Tempranito, tempranito va llegando la gente. Son las 9 de la mañana. Buenos días, mi gente. Buenos días, buenas tardes. Y a caminar se ha dicho. Aprovechar que el clima está fresco. Así de que vámonos a caminar. Y pues acá ando en Morro Bay. Aprovechar a caminar un ratito. Buenos días, buenas tardes, mi gente. Yo acá ando disfrutando este día agradable en Morro Bay, California. Para los que les gusta venir a relajarse, estar un día en familia solitos, les recomiendo este pueblito que se llama Morro Bay. Uno lo distingue como la piedra, o sea, la roca. Todo muy tranquilito, relajado, pensando, reflexionar. Bien tranquilito todo. Ah, miren nomás. Casi no hay gente. Ah, pero eso sí. Ahí está el carrerío, mi gente. El parqueadero, estacionamiento es gratis. Mañana nos vamos a ir a otro pueblito que se llama Pismo. Ahí sí hay muchísima gente. Y los parqueaderos allá es de 50 a 60 dólares todo el día. Y aquí es gratis el parqueadero. Y aparte, aquí los hoteles es barato. Aquí en Morro Bay. Miren nomás. Así de. Ah, y otra cosa, dice mi esposo el tóxico, aquí es más fresco. Eso sí es cierto. Aquí es más fresco. Que anda uno con suera, aire. De 6 a 10 grados. Dice mi esposo, y sí es cierto. Que Pismo es más caliente. ¿Cuántos grados? De 6 a 10 grados. De 6 a 10 grados de caliente. Diferencia. Ah, no, disculpe, de diferencia. Pero miren nomás allá la gente. Cuando llegamos como a las 7 pasadita a las 8. Casi no había nadie. Y mire ahorita, son las 10:28. A mí me encanta, la mera verdad, a mí me encanta venirme a este pueblito de Morro Bay porque es relajante, pacífico. Me pongo a reflexionar, a escribir mis poemas, a reflexionar, a relajarme, a disfrutar del día. ¿Qué más puedo pedir? Ah, pero mañana, si Dios nos presta vida, mañana vamos a irnos a Pismo. Allá es mucha gente. No se va a comparar como aquí. Allá es caliente y aquí es fresco. Miren nomás. Y pues ahí yo traje mi casita, mi sombrita, y ahí está mi esposo, el tóxico, también relajándose. Quitarse de ese estrés de trabajar en la calle y trabajar en la casa. ¿Qué más puedo pedir? Así de que nos vemos, mi gente, y al ratito les pongo más videos, más chisme. Para los que les guste venir a este lugar, se los recomiendo. Eso sí, el agua está bien fría. Ahí está. Buenos días o buenas tardes, mi gente. Miren nomás estos animalitos, estas gaviotas. ¿Qué creen? Se fueron esa familia a caminar y que encuentran abierto su mochila. Porque esas gaviotas fueron a esculcarles. Pero ahí están esperando que se vuelvan a ir. Así que tengan mucho cuidado cuando las miren. No dejen comida a la mano, porque cuando regresen ya no van a ver nada. Pero miren nomás, ahí están. Yo tuve una experiencia años atrás, cuando era chiquita, que mis papás nos llevaron para aquel lado de San Diego, California, a la playa,
y dejamos la comida. Bueno, mis papás dejaron la comida y cuando regresamos del agua, según nosotros íbamos a comer, ¿y qué creen? Esas gaviotas se las comieron todo. Nos quedamos sin nada. Ay, aquí estoy sin dinero, endeudada, con hambre, pero en la playa. En Morro Bay. Vamos a caminar por el muelle. Aquí conociendo un poco de lo que tienen en el muelle de Morro Bay. Y aquí mirando la puesta del sol, el Morro Bay, miren nomás qué bonito se mira, que ya se está metiendo. Y se metió el sol. Qué bonito. Y aquí entrando al Hotel Avisa en Morro Bay, California. A descansar un ratito porque a rato nos vamos a ir a parrandear. Miren nomás, aquí les muestro el balcón que tiene este hotel. Aquí está mi cuarto y allá estoy mirando la roca de Morro Bay. Ahí se mira, mire qué bonito, qué bonita vista tiene el cuarto que agarré. Así de que nos vemos, mi gente, y a seguir por Morro Bay, California. Buenos días, mi gente, buenos días. Y aquí despidiéndome del hotel de Morro Bay para agarrar camino para irnos a otro pueblito que se llama Pismo Beach. Y aquí vengo al balcón, miren nomás cómo está. Miren nomás el clima. Nubladito, nubladito. Hay brisa, se miran allá la piedra, cómo está. Allá donde va llegando ese carro, donde va pasando, allá estaba todo en desorden anoche. Más para allá. Ya se miran los palitos de los barquitos. Despidiéndome de este pueblito de Morro Bay. Son las 7 de la mañana. Y así de que
bonito lugar para relajarme. Y me relajé.